Talo fatu sa moa i le nei tae o mātango fie. Le ala fai mai whanunga le lei, le alofa ma le anga le lei o le antua. O maia, tātou tāpua i le atua. I o tau vi atu i le ali, o wae le lei o ia, o wae whaavau lava lo nā lofa. Vi atu ia o tau i le atua o atua, a wae whaavau lava lo nā lofa. Vi atu o tau i le ali o li, a wae whaavau lava lo nā lofa. O le talo mo le nganga paia, tātou wifo man talo i le tua. Whanau na watu o mātou loto le ali e lo mātou o tua. Le nei tae au mātango fie i na ua ala whae lo watu nuu. Mātou te vive ma tāpu ai, ma whamanu ina lo sua whamamalu. A ua o la o fio e ao na vi ia e tangata atoa o malawa le lalolangi atoa. Pa ngā lawa le alo mātou o tua. Mātou te langona ina lo mātou whātau wātele i o luma.
lea mātou te mua i te tālo ai lau fio a wina mailo o nganga paia. Tau toa lua ina le tāpua i ngā lo atunu. Ia uma mea uma i le whāsili sili ina o lo lava vi i ngai whāwau. Whāwau lava. Amen. O le whaitau ina o le tusi paia. Tusi filifilia mo i tātou i le nei tae ao. O mau maile le korenito mua mua ma tā upu mua mua. O le fuai upu e se fulu ma le walu. Se ia whaangata mai le fuai upu e lua se fulu ma le lima. Whaafonga o te whaitau ina. O a fionga pa ia alo tātou o tua. Wa le mata upu i le sātau o. O le valea lea i e o malaia. A o le mana o le atua i a te i tātou o lo whaolaina. O wau atu sia. O te whau matia le poto e popoto. Ma u whalea o ngā ina le atawa mai o e atawa mai. Po i whea le tangata poto. Po i whea le tusi upu. Po i whea le filifilinga o le neila o langi. E le wawea ea le atua le poto le neila o langi mawalea. A wao le atua. Ina ua le iloa le atua e le lalangi lo lato poto. Ua fina ngalo ai le atua ia whao la ina i le valea o le tala inga e ua whātu atua. Wao lo whai mai utai e se whai longa. Ma e leni o lo sa ili lato i le poto. Ao i mātou. O mātou tala i atu i a ke viso no whāsātou o ina. O le mea e tau sua i ai utaia. Ma le valea i a e leni. Ai peitai o e wa malauina. O i utaia atoa ma e leni. O whai ke viso ma mana o le atua. Ma poto o le atua i a te ilantou. O wao le valea o le atua e siri lona poto i tangata. O le vai vai foi o le atua e siri lona malosi i tangata. Whamanu ia mai le atua. E le whaitau ina o tātou whalongo longo i nisi o ana fionga pa ia. Tūmau pēa i a te ia lona lava vi inga. Nei maso uma e o i le whaavau lava. Amen. O le launga le suafa mamalu o le tua le tamā le alo ma le ngangsa. Amen. Maua le matua mai le tusa whaitauina. Korenito mua mua ma tāupu mua mua. O le fuai upu e lua se fulu ma le lua. Ma le fuai upu e lua se fulu ma le tolu o te toi whaitauina e whapea. Wao lo fai mai utai e se whai longa. Ma e leni o lo sa ili lātou i le poto. Ao i mātou o mātou tala i atu i a ke viso no whāsātou o ina. O le mea e tau sua i ai lau i utaia. Ma le valea i a e leni. Manatu au tū o mawhau whaunga whālea nganga mo i tātou i le nei tae au. O le whāsoa wha Iesu. Ma whāsoa wha lalangi. Whāsoa wha Iesu. Ma whāsoa wha lalangi. A tutupu whawhi tā uli le soifuanga nei. Ona momo leo le loto ma le anganga ina ia vave mai ni manu. Se i tafi e se ai le uli o langona ma le le mautonu. E mana o mia ai le tā whāsoa wha Iesu. A wale wāna nofo le lei. O le ulu ngā senga e whei i ai ma whetali ai e tuwha i manatu malangona. Se au mailo malosi. E wha toa toa ai le wa vai vai. E maile manatu au tū. Whāsoa wha Iesu. No whāsoa wha le lalulangi. I so se whaanga tamalawa. Whai maile whāsoa wha le lalulangi. Whina umalo.
tusa pe solo antoa ai lau vaai lo uso fai pea. E fai mai le whaasoa whai Yesu. Whaasoa e tusa malona finangalo alofa. Ia e whaamua mua foi lo uso. Whaasoa mai foi la apostolo nu e se uinga i whaanga tama whai mai. Tau te loa ea. O e tau sini o i le ana tanu. Tau sini o uma i la tau e maua le tau i le toa tasi. Hei tai e toi whai mai lava Paulo. Ia whape e nao na utou tau sini o. Mai au tu maua. E se le whai mai e toa tasi e manu malo. E toi whai mai foi e tau whai manu malo uma. Whape e whea o na manu malo le toa tasi. Ai manu malo umai. E se ngalea sa moa le whaasoa whaale lanlangi. Ma le whaasoa wha Yesu. Whaasoa whaale lanlangi na o le toa tasi le tangata e manu maloa e mata matafua le toa tele. Ai le whape na le whaasoa wha Yesu e le ai. Whaasoa wha Yesu e tau whai manu malo uma tangata uma. E le ai lava se tasi e whai aina. E le i whai ngō fie le ngā lue ngā Paulo i le ai o Korinito. O se ai e whetau lai ai ala mai sifo sa sae o mātu fo i masaute. O se ai o tangata mai i ma o ese lanu mangangana. Ese fo i whaasoa mamanatu. Tofu lalva le tangata malana filosofia e whaasoa atu. O le poto mai sae. Whai mai e manuia le lalolangi pe a whaalautele le poto. Pa ngā lea. O tātou si la fia sa moa o le whaasoa lea ua tili ai o na pangātia le lalolangi. Lea lana whaasoa atu iai Paulo e winga i le sa tauro ke viso. Toa tele le au poto. Mai toa tele foi lau fia mano losi. Au i mātou, o mātou tāla i atu ia ke viso na whaasato ina. Pau lava leo le whaasoa sa moa e manuia ai le atunu. O le sa tauro ke viso. Ai tolu lava vaenga o tangata i le lanolangi o le whaasoa le apostolo. O loo whai loa mai le tusi sa whātou whaitau ina. Le vaenga mua mua. O le au fia malolosi. Whai mai Paulo le au fia malolosi o le au iutaia lea. O e na whaatalitali lo lantou Mesia e a fio mai malepelu e wha umati ai o lantou fili. Aua leo lea le whaasoa le atua. Whaasoa mai e le atua lo na lofatu no tele ala ya Yesu ke viso. I se au ala whaatau waa. Male mawalalo. Na whanau mai a Yesu i le whale o manu. O le unga pepe whai mai e le ila i se mea. No lawa ina maliu i le sa tauro. Whai mai Paulo. Le mea lea e tau sua i ai utaia. O le vaenga lona lua. O le au fia popoto. Whai mai Paulo le au fia popoto le au eleni lea. Whai mai whaasoa le au eleni, e leli utino tangata se atua. Au atua o le au eleni na o le whau peo pea mai le langi, ma we whaali ai lo lantou poto. E le mali ufoi se atua i se sa tauro matanga. Le ala whai mai le whaasoa a Paulo. O le sa tauro ke viso, o le valea ia eleni. O le vaenga tolu. O le au amo sa tauro. Wai mai Paulo o le au amo sa tauro lea e tau suai ai le iutaia male valea ia eleni. Ha le mana ma le whaasoa poto le nā le atua. Whaasoa ua whaalia ia Yesu ke viso. O le ala le whaasoa le atua ua whaalia ia Yesu.
Aoani sa taulo tātou a moina sa moa. Talai Yesu. Muia e mātitiva i le anganga. I le whaasoa whaale nalolangi. E le ai lava sa isi e fia mativa. E tau whai fia mau oa uma tangata uma. Whai mai le whaasoa wha Yesu. Muia e mātitiva i le anganga. Awai o la tau le mālo le langi. Amuia e whanoa noa. E le ai lava foi se isi e fia whanoa noa. E fia happy uma tangata uma. Pei tai o le whaasoa wha Yesu whai mai. Amuia e whanoa noa. Awai e wha mawhanawhanaina i la tau. Samo ai le atunu pele. Whaasoa le na e manuia aisi o tātou atunu. Whaasoa le na e le lei ai le nei aso mauna whiau. Le lei ai whanau, le lei ai a inga o nuu mai kālesia. Tātou whaasoa atu. Whaasoa atu le upumoni. Whaasoa le upu alofa. Whaasoa ia ola manuia tangata uma. Ai aua. Ua lawane i lafi tua pola lau whaasoa wha Yesu i le nei aso. Aia tātou mana tua sa moa le atunu pele. O le whaasoa e sua o i loto ma nganga ina ia ola. O le whaasoa le nā wha Yesu. I le tātā pola ai matangi vale o le olanga. Ai maua ai ma mausari. No tātou soi fua whātua tua. Whaasoa wha Yesu. E whai e se suinga le lei lo tātou soifua ma lo tātou wola i le nei tae au. Ma le nei aso. Ia vi ia ma ia wha sili na ai le vi inga o le atua. E aua le whaasoa e vai masei. Ma nao mia le whaasoa wha Yesu. E ola ai le anganga ma maua i e tangata uma le ola e whaatino ai le lei. Ti ute ma tofi tau ave. Ina ia manuia sa moa si o tātou atunu pele i le lalulangi ma le atu folasa. Manuia le whaasoa i le nei aso. Ao i mātou. O mātou tala i atu i ake riso na whaasātou o ina. O le mea e tausua i ai le au iutaia. Ma le valea i a eleni. So i fua ma ia manuia. Ono Yesu. Amene. O le a tātou vi atu i le atua i le pese tolu se lau mal tolu. Tolu se lau mal tolu le vi inga o le atua tātou pese ai.
o tātou talasanga. Tālo whaavitai, whātou senga, o moli atu nisi o tātou manao I le tua. Tātou wifo man tālo I le tua. Ia whapale ina pea lo suafa malu le li elo mātou tua. I le vi inga ma le pule awa o malawa. Ia so uma ma taimi uma lo mātou wola. Mātou te vivi I ai ma tāpua I la o fio le atua o le alofa. Ma le alofa muti muti vale o malawa. Ala fai mailo no. Sa uni foi ma tāpena I whiau mga luenga le nei aso. Mātou te whawhi taialo wanga le leita mā. Wau o mātou manuia I loa lofa ma lo wanga le lei. Whawhetai lau whasoa. I le ola ma le malosi o whawhowina. O mātou wala whaia I le manuia ma le while mo I le neitai au. Whawhetai lau fio. I lo lango ina o mātou tangata o whai malo longa lo atunu. O mātou tāpua I ai le loto whawhetai ma le fia tele. Le whasoa la o fio I lo mātou wola. Ria la o fio lo mātou o tua. E no mātou whai tau mo whanlongolongo I au a fionga paia. O upo le ola e fau mai lava I aso uma. Mātou mōli mau ai I lo ma malu ma lo silsili ese. O whai matai ala I lo mātou soi fua whātua tua. Ai mai se foi o le sāwalinga lau whanau I le olanga nei. Mātou te whawhetai ai lau fio lo mātou o tua. O awa mafutaina I mātou uma I le tāpua inga I le neitai ao I le mana o luanganga paia. Lo mātou whesoa soani sili e tautolu aina I mātou I taimi e le tau ngale muwaile soifuanga. E whapena fo I taimi e solonga le lei ai la mātou sāwalinga. Whawhetai e sili o mātou manatu le tua. O le whaola tangana e saunia I le soifua pa ia ato ke wiso na o foina mai. E na ia tongi ola lo atunu mau tangata anu. Mātou te tālo le tua. Ngā lava lea o Samoa o le atunu e tumu I le angasala. O I mātou o ni tangata e o e se soo mai la o fio I le tele o taimi. Mātou te tālo maturi vai I la o fio. Se ia e whamangalo I mātou. Whamangalo I mātou I lo mātou leo si ustai I lo finangalo pa ia. Whamangalo I mātou I lo mātou le loa na whaso atu. E peo na e whaso mai mo I mātou e ala I lo no futu noa. Mātou tālo le tua whamangalo lo atunu. Ina ua mātou whātalinga tulipea I le musu mai o lo wanganga pa ia I le tele o taimi. Ai whai lava mea mātou te mana na o ai. Ia mātou whasoa whale na lulangi. Ai tū le whasoa ua. Whasoa mai e lau o fio ina ia ola ai o mātou loto manganga. Mātou te tālo le tua. Ia whapale pai le mailo wanganga I le ifonga lo atunu I le neitai au. Ia mātou langona ina whātasi. Le salamo whamaoni. Mo ia foi atu I la o fio ma le loto maulalo. Lea li elo mātou o tua. La o fio e mali ai o mātou loto I mea le lei uma I le nei aso. Mātou te tālo I la o fio se ia e whamanuia I se o mātou atunu nei. Whamanuia I o mātou taitai. Taitai whale malo ma taitai whale kane sia. E taitai ma le ami o tonu le atunu. Ena ia whaso atu le ola tanga ua e saunia mo I mātou. Mātou te tālo I lau fio whamanuia I le tāpua inga tamā matina mātutua. I lātou o loo ula ina le muli la. Ma tāpua ia whaiva o loo atunu I le nei aso. E whasoa e lau fio le soifua whafua loa. E ua ma tanga fia ma le file mo I tonu na I mātou wa inga. Anga le lei la o fio I nai mātou whanau. Le ala whai ai o I lātou masaoni ma tāpena I le soifua o ina I le nei aso.
ia alofangia e lau fio lo latou fafo ma le ulfale i le whengaso lo ai i lungo ala tele vave pui pui ma leo lau fio e lo latou soifua ma leola talo foi e lau whamanuia i ngā luenga whenga iai ma lo atunu i so se vala uina i tutono lo atunu nei o ngā luenga i le malo kampani o le fatu a inga tausi ia whape nao na iai lau whamanuia tau tolu a ina e lau fio mātou tangata vai male le ato toa i lava singa uma o le a whenga iai ma lo atunu i le nei aso mātou talo le tua mana tua foi la tau mo mia lau soani ia iai lo to file mu iai lo nganga pa ia mai la tau uma fafo wina le malosi le tino ma fau ma le nganga mātou fafo i atu le vi inga o le whamanu ma le whanetanga i lau fio o mātou talo ia le tua whatasi ma talo le leo ai le lonto le tangata lawa ia o foi na atu i lau fio e whaia lo fina ngalo ai leo lo mātou o lo whatau anau o mātou talo e ala ia Yesu ke riso lo mātou o li whaola al manuia ma le file mu o lau fio le atua le tamaa le alofa sili eso Yesu ke riso lo mātou o li whaola le maftanga whai pea ma lau fio anganga pa ia ia tu mau mai lea i lunga o Samoa i Samoa nei mātunu e mau lo manuia ma lo file mu nei maso uma e o i le whaavau lava. Amen.